IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iti kinabara ti panawin, ket ada dagiti programa ken aktibidad ti INPJ wenno Ilocos Norte Provincial Jail para kadagiti persons deprived of liberty wenno PDLs kuna ti warden apar parwarenda dagiti balod manipod kadagiti saldada tapno inikas na ket makadigos da wenno agaliwaksay da iti uneg ti covered court wenno iti dalinong apaset ti pagbaludan. Everyday po para may iwasan tayo medyo kung may stroke iti PDLs tayo ket every 3 p.m. po to 5 p.m. rumar da amin ti ta seldada tapos apan da amin di ta covered court apo tapno at least makalang av damit ti fresh air ken handa mapudutan ako dito unay ti seldada. Malaksid iti dayta ket ibatad na nga idi napalpalabas ket ada dagiti sakit kag taod kadagiti PDLs ngem inatan ket sa ate kasasada gaputa ada dagiti nurses ang nakamonitor. Format apo ket very healthy med biti PDLs yo kasi adda duwa nga nurse tayo apo nga monitor ket no adda man mangruging mariknadan ket magasan damit adagos apo. Kabayatan na kuna ni alias Mark may sa balod ket na sa ati trato ti INPJ kadakwada ken may salaing ti request da dayta ti exhaust fan tapno rumorte bara manipud iti uneg ti pasilidad. Exhaust fan lang sir. Exhaust fan lang. Okay sir, the exhaust fan. Jadi nga new building sir, awan ti ventilation ti angin di nga to awan ti absorb. So mapupunod dyan na para Yes sir. so the electric fan sir, ano o nakahangin press ko biglahin yung para pa Medyo nabaratat ka na sir ta summer. Mainaig iti daytoy ket adda pa iti halo-halo business da iti uneg apat tienda ang makatulong para iti emergency purposes. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.